Nëmme Crap hei. Ass nach eppes? Nach e Bou? Jo. Alles blo. Mhm. Cool, hä? Jo. Mir soll jo am Fong och uginn, mat wat mer spillen. Mee ech fannen dat, fir datt ee sech kann op de Géigner astellen, mee hm. Also ech fannen elo, engersäits ass gutt, wann ech weess, wat déi aner huelen, mee da wëssen si och, wat ech huelen. An déi, ech fannen déi, déi sech am Forum umellen, déi kënnen sech am beschten. Wéi? Déi éischt, déi sech am Forum, hei ënnen ass nach, oder ginn vläicht do, jo. Wéi? Déi sech als éischt am Forum umellen, esou, déi wielen d'Charen, déi aner kënnen da kucken, oh, ech weess, datt ech géint deen do Géigner Problemer hunn, dann huelen ech e Counterchar géint deen oder esou. Weess de, Jo, deen. awer, an, jo, ech fannen och, dat wär dach e bësse blöd, wann s de keen anere dierfts huelen. So elo mol, wann ech, wa lo een. Jo, schon spontan, mir einfach spontan sinn. Ja. Wëll einfach spontan sinn, ech wëll. An dass du dann kanns spontan nach, dass du am Fong, dass fir, wann een mat méi Charakteren eens gëtt, dass du dann säi Virdeel, dann muss jo net dann esou, oder ass et an Turnéieren, dass du just een däerfs huelen? Ech weess et net. Hm. Jo, mä ech sollt de Fun Facts kucken. Wéi de Ronny. Merci Ronny fir déi gutt Idee. Dat ass wierklech witzeg. Also jo, also fir God of War muss mer eis wierklech iwwerginn. Jo, well do ass e bësse sou. Scho rëm God of War. Ja, dat just bei där. Ja. Nee keng Ahnung, also ech hunn jo och den 2 gespillt, hunn dee cool fonnt, mee iergendwéi keng Ahnung. Ja den een ass wierklech e bëssen latzeg vum Kämpfen hier, a vum insgesamt ass e bësse méi latzeg. Mir lafe grad richteg. Hm, maja. Ah ech hunn eng Idee, ech hunn eng Idee, okay waart ech, da komme mer hei fäerdeg. Dann? Da porten ech mech zréck an da porten ech mech bei dech. A wa mer dohanne fäerdeg sinn, porten ech mech. Dat geet jo guer net. Verdammt, meng Logik huet e Lach. Ja, verdammt. Ah, scheiße, dat geet net. Oh, freck, Sascha. Oh. Mee, wat ech wollt soen, bei God of War, dat ass eben esou. D'Story ass cool, mee den een deen ass am Fong guer net zesummenhängend soen ech mol, well et mierkt een wanns de 2, 3 an 2 an 3 mam een vergläichs, checks du esou jo ok dat do ass eng Serie, den een ass am Fong esou dass och als eenzegt Spill hätt kéinte gëllen, weess de wann et gefloppt wär oder esou. Jo. Ech hunn wäiss Saache scho wech. Nee. Kann och scho rauszéien. Klick, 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 klick. Meng Klicks héiert een. Mäin? Nee, net däin, mäin. Ah, ass net schlëmm. Ja. Soll mer keng opféieren, hä? 26 Monster getötet. Ech net gekuckt. Woah, 20 Rüstung. Woah, 16 Rüstung. Sinn ech cool. Allez, Jong. Ja, ma nee, nee, Damage mécht, well ech mar grad keen. Level up. So awesome. Oh my god, so awesome. Du kriss du d'Fliedermais, ne? Jo, jo, ech hunn d'Fliedermais. Wéi kriss de den Ech fann déi Dräifachschoss? Scheiss. Ech fann dann de Slow besser, well dat quasi den Not ass. Also stürmt direkt auf die Gegner zu, stößt sie zurück und verlangsamt sie 2 Sekunden lang auf sich. Ähm, klingt bestimmt cool. Wat wollts du soen? Oh, ech hunn Slow, mee wéini kritt kënnt den Dräifachschoss do? Dee kënnt als nächst, mengen ech. Also, war dat schon. Wat? War elo net déck dat do. Ah sou, oh déck awesome. Ah ja, muss unhalen. Dat hunn ech net gecheckt bis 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 ech geduer fonnt raus weess ech hunn bis Diablo normal sou hunn ech mat der Attack gespillt just ech hunn se net ugehal ech hunn einfach just ëmmer geklickt. Ja ja ech hat wierklech esou klengen Charge bis ech eng Kéier de Video vum Mönch gekuckt hunn am Ufank do leeft se och sou ronderëm. Ah mech du keng keng Sinestrecke méi. Hei ënnen nach, do war eng Truh. Geblendet. Jarr harr. Waffenständer, Kurzbogen. Ech hunn d'Gefill, wéi wann dat hei awer nach méi laang ginn. Iergendwann muss ech awer stoppen, well dat hëlt jo zimlech vill Plaz ewech. Jo, nee, komm mir bis 3 Auer op, da kanns du scho op d'Aarbecht well ech hu mar Examen. Okay. Ech wollt um 3 Auer léieren. Okay. Geet dat nach 20 Minutten? Jo, ech mengen, ech hoffen. Hä? Läit nach Gold. Weess net, ech hunn nämlech grad net opgemaach, wou ech géif gesinn, wéi voll dat Déngen ass. Misst scho klappen, wann net misst en sech jo mellen. Jo. Dat heisst, elo hat ech mech zréckgeport. Maja, Ereignis. Hoppla. Oh nee, Deckard Cain! Wéi vill hu mir dee lo scho gerett? Ah, ech weess, ech schonn dausendtausendmol. Gefällt mer. Dat Damage! Oh, eppes Bloes. Jo, e Bou. Regenerative En Handschuhe. Zweehandbou, ech kann jo en Zweehandbou undinn. Ja? Lol. Kuck, ech schéiss mam bloen Ja, Bou um Réck. mee et ass esou onlogesch dat mam Dämonenjäger. Dee kann Einhandwaffen undoen, ze freckst, awer kann se gutt benotzen. Well well d'Skills brauchen eppes fir ze schéissen. Se brauchen entweder Bou oder soss eppes. Total behënnert. Verstinn de Sënn guer net dohannert. Ja, mal verkaufen, ja. Verkaufen. Déi 5 Gold, déi mer da kréien. Ja. So. Ass scho fort, oder? Yeah. Muss eis Banneren nach erklären. Also, ech sinn den Hexendokter vum Clan vun den Shitty Ravens. Ech hu mäin nach net geännert säit Shitty ech esou vill Raven. Neies krut. Vu wou bass du dann? Vun Alex. Vun Alex. Am Fong ass dee Skill blöd. Jo. Oh Gott. Chuck Norris for the Wéi win. gesot, ech hunn herno deen, deen Blabla Wind Déngen do. Ah. Lo kënnt de Saz vum Spill. Ah, Cedric, hilf mir! De Saz vum Spill. Dat ass de Saz vum Spill, ja. And kick it! And kick it again! And again! And again! Uh, Schëld! Oh, plus 5 Stärke, wat? Hei, Bein, 20 Geschicklegkeet. Oh jee! Du brauchs Int. Hoho, dat awesome! schon ultra Lo awesome. kënnt däi Saz. Ähm, dieses Mal kommt ein großes Rudel. Yes, sinn ech och zefridden. Zuhl der Abrechner. Jo, mir hunn en Down kritt. Ouni ze stierwen. Ouni ze stierwen. Muss dat elo ëmmer, ëmmer, ëmmer präziséieren. Ouni ze stierwen. Hei, wëlls du déi? Ech hunn der mat Dreck. Oh jo, ech hu just 4 Rüstung. Ja, ech hunn och 5 Rüstunge fonnt. Level up! Si 4. Level up. Déi éischt Run, Splitter. Dat ass den. An ech hunn och déi éischt Run, an zwar Donnerknall. Ihr teleportiert euch zum Ziel und erzeugt mit jedem Schlag eine elektrische Schockwelle, die allen Gegnern im Umkreis von 6 Metern um euer Hauptziel 35 Prozent. Ja! Wéi ass dat hei besser wéi dat anert? 3 Schëss, jo. Dat war just manner Damage. Mee kënnt och Gëft drop, ne wëll? Ech weess net. Wéi mei manner Damage? Mécht méi Damage. Oh, dat, oh, se kann schon mega porten héier. Geet awer Ee lass Schoss, hei. ee Schoss hei mécht 3, 66 Prozent. Hat mécht méi Damage, lo mecker net. Ok, ee Schoss sou géint 3 Schëss esou, jo. Rau. Kuck, ech halen de Bou un an dann schéissen. Blosrouer. Mhm. Meisje bléist gären. Jo, hei kann mer am Fong déck Schäiss schwätzen, well d'Spill ass souwisou ab 16. Also keen ënner 16 dat hei elo ukucken. Direkt ewech klicken. Dann deele mer eis eng Kéier op. Nee, okay. Ënner 16 stierft huet verluer. Muss dat e bëssi spannend maachen. Dee vun eis stierft, dee muss, dee muss awer iergendeppes maachen. Sou an de Let's Plays oder sou. Dee muss an Let's Plays plakeg do sëtzen. Ech mengen dat stéiert just een, dat stéiert just de Just een, Gewënner, deen ne? niewent, jo. Ok, ech loosse mech stierwen dann. Ech si schonn dout. Ey, Geck. Nee. Firwat trenne mer eis? Wor mega blöd, jo. Déck behënnert. Ech wëll all deng Items. Ech hun e Buff. Kritt just manner EP, jo. Ech hu blo Wa, ech hu blo Dénger. Stierf! Ech hu blo Dénger. Du wolls dech jo trennen. Ech komm der entgéint wahrscheinlech. Boah, déi Porten ënner. Hoffentlech stierfs. Ah jo, ech komm der entgéint. Sou, wou si se? Wou si se? All down! Ech huelen elo de Buff. Yes, gutt. Weess de wat, wéi behënnert dat war? Well elo hu mer d'Gold an alles ënnerwee mam Trennen. Ja, dat sot ech jo virdrun. Ah sou, dat hunn ech net matkritt. Mir trennen einfach net méi. Ja. Ass vill ze geféierlech. Ech hu wierklech Schiss virun deem engen Event do, well. Wéi een? Ah, dass mer d'Kroun siche ginn. Vergiess et, dat maache mer net. Dach, mir maachen Nee, dat. nee. Dach, mir maachen dat. Okay, dach, mir maachen et, jo. Awer hei, Dat nee. war witzeg. Oh, giele Mob. Wat ass et? Wat ass et? Rückstoß. Ass mir Wurscht. Ass was Fiona. Geet ewech vu mengem Hexen, äh, vu mengem Mönch. Du bass en Mönch. Looss de Mönch mat Rou. Eng Këscht. Näischt dran. Ta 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 ta. Hätt och der zwou Eenhandwaffen unginn. Nee, Voodoo CP. So Mojo Dinger oder wéi dat heescht. Äh. Wie ass beim Live-Chat? Pit? Okay. Pit? Oh mein Gott, egal Ech deemno wéi, deemno wéi wéi dat hei äh, säin, deemno wéi wéi mer laang, wéi laang mer iwwerliewen an deemno wéi wéi d'Leit et cool fannen, kënne mer kéint een e Livestream man. Wann dat d'Leit interesséiert, weess net. Wéi war eng Këscht? What the fuck? 10.000, 10.000, 1000 Saachen. 10.000, 1000, net 1000, 1000, 1000. Hues du blo Aarmschienen? Nee.